Kaki aphansi choningri-iklo. Man kedo Karbi Bongho pen Karbi aphansi choningri-iklo. Pen Karbi Bongho pen Karbi aphan choningri-iklo. লগতে মন থকা কাৰ্বি পহল। Phuloni along kepathu ningkan sek pen batai sisi pathu. Lasi bangso pathu abang ke dak Phuloni ahavar a-osomar atum lam sisi mane ke aklam along patidun India. Lasi patidun ini kalson bang ke si alam atum pathu ta itum mane training ason lo, mane pathu pen kangvai pon pusi mo ke state level, district level pen chenglo, state level, state level pen chenglo, mo ke central level, lahai angdeng an kepali aphansi pini Phuloni homosti Sports Association ahin pen kabor-i dolo. Lapen laso kebor-i pen ali dolo pote mo itum dak Phuloni ahavar mane khela aning kehang alam sisi aning sisi pathu ke lapen the abang ke lahai khela along pensi pini pirthe along ke penang monit atum kethang ke aphrang lapen Moreng ahavar side akelong laso ajakong kado. Lasi la thomkep angdeng an abang ke pini laso an ke si kecheng lo lapen thu abang ke non abang ke kechingvai ateng thu abang ke party ke kepelo Karbi Anglong angkang pen division ke-en ateng ke non ke ahomosti atum si school division ke isi vekpo. Lasi isi vek kepadu aphansi non kabor-i dolo lapen direction ke lasonsi pilo. Non ke isi vek dolo athe Phuloni along ke hini, Phuloni homosti along ke hini school division dapat. Lasi chelangno ta do, ako tangka maha pen chenglok asonsi ta a-problem do, chepatin do, ba chepatin ya ta kesolai pini ta, pini duel nangnak, pahini a-group nangnak. Lam ya. 30tom Club League Football Championship 2025 আজি উদ্বোধনী ডে। এই উদ্বোধনী ডেখনত খেল প্ৰতিদ্বন্দ্বিতা কৰিছে জিৰচাং ক্লাব ভাৰ্চেছ শিলপুখুৰী ভাৰ্চেছৰ মাজত। আজি আমাৰ খেলত আলহীৰ হিচাপত বা আমি আমন্ত্ৰিত কৰি অনা মাননীয় তেখেত আমাৰ মাজত উপস্থিত আছে, কিলিং ডাঙৰীয়া আৰু বিশিষ্ট ব্যক্তিসকলো আছে। আমি কম সময়ৰ ভিতৰতে আমি এই খেলখন অনুষ্ঠিত কৰিবলগীয়া হৈছে, কাৰণ আমাৰ বিশেষ অসুবিধাত তাৰ আগতে আমি পাতিব লাগিছিলে খেলখন, কিন্তু আমি কিছু অসুবিধাত আমি অনুষ্ঠিত কৰিব নোৱাৰিলোঁ। তাৰ বাবে আমি সন্থাৰ তৰফৰ পৰা দুখিত হৈছোঁ। সেয়েহে যিয়েই নহওক, আজি খেলখন সুন্দৰকৈ নিয়াৰিকৈ চলাই নিয়াত বা দুয়োটি দলেও মানে শান্তিপূৰ্ণভাৱে খেলি যোৱাত ৰাইজক উৎসাহ আৰু ৰাইজৰ উৎসাহ উদ্দীপনা পাই খেলুৱৈসকলেও মানে ধুনীয়াকৈ আজি খেল কৰি যি সমাপ্ত কৰিছে, তাৰ বাবে মই ধন্যবাদ জ্ঞাপন কৰিছোঁ। এইখিনিতে কৈ মই সামৰণি মাৰিছোঁ।